Ihr scheint erregt, mein Freund. Scheint Weil ich es bin. Sehr, um genau zu sein. Was ist denn? Ich wurde beraubt, Gebinde und Ordner und obwohl ich bereits alles zurück habe, fürchte ich, es ist ruiniert. Es ist ruiniert. Das ist kein ordinäres Buch. Es ist ein Almanach. Der erste, den ich schrieb. Der Sportalmanach aus Zurück in die Zukunft 2. Benjamin Franklin. Ethan Kenway. Sportalmanach, genau, von Zurück in die Zukunft. Warum sagt ihr das? Was ist denn ein Almanach? Nachschlagewerk. Haltet an und helft einem alten Rüpel wie mir. Ich will euch nicht bedrängen, aber ihr scheint recht agil zu sein. Wenn ihr meine fehlenden Seiten finden solltet. Du bist wendiger wie ein Kätzchen. Oh, Lux. Der hat dich grad voll angebaggert. Falls ihr Zeit dazu habt, hurra. So was sag ich auch immer, wenn ich irgendjemand kennenlerne. Oh, sie scheinen agil zu sein. Schatz? Doch solltet ihr es schaffen, es wieder herzurichten. Gibt's da Dinge, von denen du mir nichts erzählst? Ich erzähl's doch grad. Ja, stimmt. Okay, gut, dass ich die Mission net gehört hab. Busch, du hast zugehört? Nein, nein. Okay. Wahrscheinlich immer ein Waypoint, okay. Ja, klar. Fertig. Seiten des Almanachs sammeln. Jo, vier Stück. Mein Herr, möchtet ihr... Ja. Ja. Oh, soll ma schon was kaufen? Kaufen. Normale Waffen. Hämmer überhaupt Geld? Mir hän. Kaaf's. Es Ja. reicht. Ach Gott, es rechnet dir sogar noch vor, wie viel Geld du noch hast. Okay, also brauchst ausgerüstet. Okay. Feuerwaffen nemme ma auch noch dazu, oder? Steinschlosspistole. Hat er nur eine? Oder kannst du dir da nichts Na gut. auswählen? Das reicht auch grad so. Ja, später kommt dann neues Zeug hinzu, nämlich auch. Das war bei der andere genauso. Muss ma grad mal gucke, wie's gelegt. Okay, ich kann also mit dem Analogstick kann ich net. Ich wollte jetzt die Waffe auswählen. Ja, das war noch die vordere Taste. Schultertaste. Geht nix. Okay. Ah, mir hän Zoom, das ist auch neu. Okay. Geht noch net, vielleicht tun sie's noch sagen. Wir reiten zur Green Dragon Tavern. Die Besitzer sind exzentrisch. Doch die Zimmer sind Zeig mal das Pferd. Das bewegt sich krass. Also, was ich sagen muss, bei Pferde bin ich extrem kritisch, weil seit ich Red Dead Redemption gespielt hab, also da kommt kein Spiel dran. Das sieht jetzt auch nicht so gut aus wie dort. Ich glaub, ich find die in Brotherhood die Pferde auch besser. Wie gut kennt ihr ihn? Nicht gut, aber er sah das Aber sie bewegen sich gut. Sie bewegen sich sehr Ich find's Fell net gut gemacht, ehrlich gesagt. Nee, das stimmt. Aber die Bewegungen. Ja, die Bewegungen sind gut, aber insgesamt sind die Farbe auch net so knallig. Oder nimmer so knallig. Ich weiß jetzt net, ob das an der Bildschirmeinstellung liegt. Ja. Eigentlich net. Nee, es wirkt ein bisschen grau, ja. Ja. Es fliegen Blätter, du hast so ein bisschen Staub in der Luft. Ja, Kätzchen! Du bist drüber gelatscht. Ah, du musst runter. Okay. Hey, du Ochse! Dämlicher Ochse! Dämlicher Ochse, du! Was so Schlamp. Neue Nachricht. Es sah grad voll aus, als hätte sie ihr die 5 gegeben. Ich will keinen Fortschritt aussehen. Musst du ja net. Musst du ja gar net. Okay. Eingefallen. Oh, ne. Wollt ich noch gar net. Tür öffnen. Stell dir mal vor, die Tür wär jetzt aufgegangen und der hängt doch. Hey, hallo! Ich bin da. Du Lügner, betrügender, nichtsnutziger Schweinehund. Kommen wir vielleicht ungelegen? Boah, ist die hässlich. Oh, seid nicht albern, meine Lieben. Setzt euch bitte. Wollt ihr etwas essen? Einen Drink vielleicht? Da ich euch ein. Oder braucht ihr ein Nachtlager? Wir haben schon Zimmer bestellt. Oh, ja. Oh ja! Hallo, Gott, sie hat Ich bin der Masseur! Sie hat ja reserviert! Ja! Hi! Hallo! Dabei ist er gar nicht schwul. Hat nur eine scheiß Frau. Er hat nur eine scheiß Frau. Ich muss reden! Benötigt ihr sonst noch irgendetwas? Habt ihr die hässliche Foot gesehen? Habt ihr sie gesehen? Der Vater hat gesagt, heirate. Der Vater hat gesagt, die hat Geld. Wisst ihr, was se hat? Syphilis. Mehr hat se net. Oh, Feuer? Is Feuer? Ja, Feuer. Schön. Es brennt halt. Was auch ganz cool is in de letschte Spiele, ich weiß net, ob der das kann, aber der Schatte bewegt sich mit dem Sonnenstand. Macht er net. Ich glaub, die Sonne is jetzt so schnell mal gewandert. Sir, William Johnson. Mein Willie Johnson. Ah, Long, Long Johnson. Vielleicht ein wenig. Long Johnson. Long, Long Johnson. Long Johnson. Ich hörte, dass ihr eine Expedition zusammenstellt. Wir vermuten eine Stätte der Vorläufer in der Region. Mit eurem Wissen über das Land und seine Bewohner könnte ich sie finden. Leider wurden meine Forschungen gestohlen. Ohne sie kann ich euch nicht helfen. Dann finden wir sie. Habt ihr eine Spur? Mein Partner, Thomas Hickey, hat sich schon umgehört. Er versteht's gut, Zungen zu lockern. Dann sagt mir, wo ich ihn finde. Und ich werde die Dinge beschleunigen. Es gibt Gerüchte über Banditen, die südwestlich von hier ihre Basis haben. Wollen wir tauschen? Willst du mal spielen? Nein, nein, passt. Charles? Sir? Wir brechen auf. Natürlich. Aber beim nächsten Mal aufnehmen, spiel ich mal. Okay. Also ich will's jetzt irgendwie allein spielen und du kannst da überhaupt gar nichts drüber sagen. Gut, dass ich zugehört hab. Ah, nee, wir müssen runter. Das so aufbrechen. Oh, ich kann net schnell laufe in de Häuser. Lauf! Kann ich mir mal einen Tee machen? Und die nächste Abstimmung: Kann sich Nachtlicht einen Tee machen? Nächste Woche wissen wir Bescheid. Darf ich? Sagen, nach der Mission machen wir eh Pause. Ach so. Mais. Gut. Himmel, Mais. Johnson. Thomas Hickey? Der hat eine ganz rote Nase. Wer will das wissen? Haytham Kenway. Müsste ich euch denn kennen? Hast recht, Kalle. Etwas Respekt, Bursche. Ruhig, Charles. Sieht man ja schon mal vorher schon gesehen, wie der aussieht. Ja, ich hätt's auch befürchtet, aber ich hätt's jetzt toll gefunden, aber Brauch keine Beschleunigung. Und auch nichts von eurer feinen Londoner Art, danke. Ich habe die Diebe längst gefunden. Warum hängt ihr dann faul hier rum? Ich überlege, wie ich die Halunken klein kriege. Ich habe eine Idee. Lasst hören. Ich töte den Ausguck und beziehe Stellung hinter den Wachen. Ihr beiden kommt von vorne. Sobald ich das Feuer eröffne, stürmt ihr rein. Damit haben wir das Überraschungsmoment. Die Hälfte wird fallen, bevor sie merken, was geschehen ist. Das Überraschungsmoment. Einfach schieße! Okay. Drück ab jetzt! Geht in Position. Ich wollt nur gucke, ob ich zoomen kann. Was bist denn halt so? Ungeduld. Ich hab vorher noch zoomen können, ne? Oder geht es nur, wenn du net zielst? So wollt ich machen. Ja, und geht es? Drück mal Y. Moment. Ah, ich muss einfach hoch. Okay. Wo ist er dann? Ihr zwei, ah. Haut ab! Oh. Ja, jetzt geht's. Ah ja. Okay, schön gemacht. Die kriegen nix mit. Oh, das sind auch Gegner. Den Bastard im Visier! Das sind noch Gegner, ne? Ja. So viel zum Überraschen. Mach Nachladen, abbrechen. Auf B. Dann kannst du normal kämpfen. Ah, okay. Ich glaub, da sind wir schon desynchronisiert. Hat doch geklappt. Okay. Haben wir das Blut vorhin eigentlich ausgestellt? Moment. Weil da ist keins. Zurück! Zurück! Drin sind wir sicher! Auch die Hasefüße. Wir gehen jetzt rein, dass ihr es alle hört. Wir sind drinnen. Na los, schießt drauf! Blut. Hut. Hutschiff? Blut. Ah, es ist aus. Okay. Es war schon aus wohl. Achso, drücken Sie LT. Ah, ich muss da laden. Was macht der da so? Ah, der muss jetzt laden, okay. Der da oben. Der andere hat grad voll rumgetrüllt, von wegen, bringt euch in Sicherheit, und der sieht jetzt aus, als würde er Kieselsteine suchen. Ich such die Sicherheit. Und wo ist sie dann? Hallo? Das ist grad, okay. Ich drück LT. Ziele. Jetzt drück ich Y, die Waffe geht net. Y? Vielleicht muss ich laufen. Laufen geht net, ich kann net laufen. Guck. Hä? Drück nochmal LT. Drück mal X, wie beim Schlage halt. Während du zielst. Probier alles mal aus. RT vielleicht? Ja. Okay. Start war's net. Nee. Das ist Ziele. Ich drück doch LT. LT. Und jetzt ziel mal aufs Fass unten, oder wo du hinzielen musst. Ja. Ziel mal auf die rote Fässer unten. Ah. Ah, okay. Yay! Die Waffe würde ich falle lassen. Wenn du wieder Nahkampf hast. Ja. Ich dachte, Runde bleiben. Plündern könnt ihr noch, sobald wir Johnsons Dokumente haben. Ah. Legt die Waffen nieder und ich lasse euch vielleicht am Leben. Dasselbe Angebot mache ich. Ich wollt. Ah, ich frag mich, wo de Waffewechsel is, dass ich das Schwert nemme kann. Nur diese Kiste dem rechtmäßigen Eigentümer. Vielleicht auf dem Steuerkreuz. War's früher, ja. Vielleicht is es einfach noch net frei gemacht. Ich frage nicht noch einmal. Okay. Verstanden. War das gelungen? Siehst du Blut? Ja. Auf der Brust und so. Oh ja. Babbig. Ihr habt keine Verwendung für Bücher und Karten. Wer hat euch beauftragt? Ich habe keinen gesehen. Hab immer nur anonyme Briefe erhalten. Aber sie zahlen gut, also Das war ein Anonymous! Anonymous! Bisher. Nun, diese Tage sind vorbei. Richtet das euren Auftraggebern aus. Was sage ich, wer ihr seid? Sagt nichts. Sie wissen es. Zorro. Das ist ein harter Knochen. Der hier hat noch Munition. Ah, plündern, Die solltet ihr besser mitnehmen. Eure Pistole ist ja schließlich leer. Was kriegt man? Dann zurück zum Green Dragon. Ich brauche einen Drink. Ja, tolle Mission geschafft. Erstmal einen saufen. Ja, wir sind in Amerika. Achso, ist noch eine? Ah, doch. Ich würd denen hinterherlaufen, ne? Weil die dürfen net so viel Energie verlieren. Passt auf die Truhe auf, Charles. Wir kümmern uns um die Gauner. So, Moment. Ah, sehr gut. Das Kämpfe spielt sich anders wie in de Vorgänger, ne? Ja.